Guys, ini sekarang jam 4 sore dan aku rencana mau keluar dari kosan. Mau kemana? Tungguin aja ya. Dadah. Sekarang aku udah ada di Masjid Najah. Nah, ini tuh masjidnya terkenal pakai nama Masjid Kapal. Kenapa dinamain Masjid Kapal? Ya, pasti karena bentuknya mirip kapal tuh. Kalau bentuknya mirip poci, Masjid Poci. Nah, di Masjid Kapal itu di dekat-dekatnya, maksudnya di sekitar Masjid Kapal itu tuh ada kolam ikannya tuh, kolam ikan. Sayang airnya kurang jernih. Jadi Masjid Kapal itu terdiri dari 3 lantai dan 1 rooftop. Nah, kalau sekarang ini aku lagi di lantai 2. Itu fungsinya buat tempat ibadah. Sekarang aku udah ada di rooftopnya Masjid Kapal nih. Kalau kalian mau lihat dari sini, kita seger ya dilihatnya. Nah, itu kan sebelah situ. Ini wah, aku tuh di sini nggak sendirian. Aku bawa temen 2 nih. 1. Hai Puput. Hai. Salah satu lagi nih ada nih. Kita kenalan dulu sama Depi. Namanya Depi. Hai Depi. Gimana kesannya pertama kali ke itu kan Masjid Kapal? Kok capek? Naik tangganya. Tapi bagus nggak view-nya dari Bagus kok. sini? Memuaskan. Good. Oke. Jadi kayak yang aku bilang tadi, kalau Masjid Kapal itu terdiri dari 3 lantai, 1 rooftop. Nah, lantai pertama itu dipakai buat kayak pengobatan tradisional gitu. Nah, kalau yang di lantai 2 itu, lantai 2 dipakai buat tempat ibadah. Jadi kalau yang mau sholat atau apa gitu, itu tuh ada di lantai 2. Terus kalau di lantai 3 itu kan tadi kayak dia masih kosong gitu. Tapi kalau dari sumber yang kalau aku nggak salah nih ya, itu tuh katanya mau dijadiin perpustakaan, sama katanya tuh kayak bakalan ada taman belajar buat anak-anak gitu.